Mui haki te buhela ke bele hape kudu medise busuma tsa tsela ka jeno ke tlhalosa hore dikarolo tsa bophirima ha o dipula tse lebeletsweng fela re lebetse dipula diperesente tse 30 mona provinseng ya Kapa Leboya go ya jalo Kapa Botjhabela le hona naheng ya Lesotho empa he dikarolo tse ding ho tla bo sona dipula go hanghang jalo ka ho ka bona ka kwano ka Gauteng athe ya sheba tsa laosane ho tla bo so phetho e kalo tla nne re bone maemo a hlokang dipula mona Gauteng a hlokang dipula Freestata fela re tla lebela diperesente tse 30 mona provinseng ya Kapa Botjhabela ebile tla ba tse 30 haufi le Bopo tla re he ha re sheba hona tsatsing laosane tla lebela hore ho be le dipula tse ka bakang kotsi mona Kapa Botjhabela mme tla bo hape tsa matsalema o hleng o le matla haholo o tlabeng o baka tshitiso bakeng tsa bosesisi ntle le mono dibaka tsena tse bohareng tse go takile mogobedi go tsona ke dibaka tse go sa goteletseng gore mollo o ka hotetswa athe ha re shebile di-temperature ka kwano ka Gauteng ka lebela gore go hle go futhumale haholo mona Johannesburg fela go tla tshisa mana Pretoria ka tse 30 athe ha re shebile ka hare ho province ya Limpopo re shebile dikarolo tse bohareng tsa province eno re ka lebela gore province ena e be le maemo a hleng a futhumetsa haholo tla fihla tse 30 fela bakeng sa tsa bo Musina e ka stala ka mona ka bophela borwa tla fihla tse 30 go tla be ho tshisa go tla tshisa le sebakeng sane sa Skukuza ka tse 30 a metsomedi ntle le mono bogolo ba province o tla ba le maemo a futhumetseng a thare shebile ka hare province ya KwaZulu-Natal province ena ya KwaZulu-Natal yona e tla ba le maemo a hlileng a tshisa di tla fihla tse 30 ka mane ka Pietermaritzburg 30 ka mane ka Lily Smith a thare shebile ka hare province ka Kapa Botjhabela province ena e tla hlebile maemo a hlileng a tshisa haholo ge shebile gore di tla fihla tse 30 ka mane ka sebakeng sa Willomo a thare shebile ka hare province ya Kapa Bophirima teng ka lebala province na Kapa Bophirima e bele maemo a tlileng a tshisa dibakeng tsa Bolandsburg e ka stala ka mane ka bo Beaufort West athe mane province ya Kapa Leboya teng province na Kapa Leboya re ka lebala gore go yona go bele maemo a tlileng a tshisa o tla tshisa go mona Carnarvon ho tshisa go mona Appleton ka tse 40 athe ka mona ka Kimberley tla ba tse 30 ha re shebile ka hare province ya Freestata re ka lebala gore province na Freestata e bele maemo a tlileng a tshisa gohle ka re yona tla fihla tse 35 ka mane ka Kroonstad 36 ka mane ka Welkom mme ha re shebile ka hare province ya Leboya Bophirima teng province ya Leboya Bophirima e tla ba le maemo a tlileng a tshisa holo tla fihla tse 30 Mahikeng 36 ka mane ka Thoska Mohi tsena tsa bolepiki bja kana ya kgaola yana